Party up. Real pa real podcast, you know what's up, kel é bu nigga J Pires Monanguexe, porra, ta brinká. E oji N sta djuntu ku es di novu Broda, se nomi é Lavi, ma na net e fika Tropa do Lavi. É si ki sa ta fika e pontu final, djo sai kual é. Ten bu nomi ki bu mai ta da-u, ten bu nominhu ki bu ta toma i ten nomi ki negas di internet ta fla m'é kel-la i pontu final. Yo rapaz, kual é? Mo ki stadu go? Yo gentis, sima nhos pode odja rapaz sta li ku un metxa spesial, metxa di obra. N kurti u fatu di bu tene kel-li. Koke ku ela. Yo bro, arma txiga pa la un koxi. Abo. Ka meste txeu. Asi, asi. Pamó mikrofoni sa ta ata fika o frenti. Koka na lata. Nton e kel. I rapaz, yo, oji en dia munti algen. Ta fika ta da diskulpas na ses vida tudu dia, Ah, trabadju ka sta, dinheru ka sta, kel-li, kel-la. I anhos, nhos, abo pur izénplu, ami N sabe ma bu ten bu sonhu ki é ser influencer, make money ku kuzas di internet i tal. Má, enkuantu kel-la ka ben, mo ta ben na se óra. Nigga, ba obra, é obra ku bai. Ya, un fala si, yo, obra ta da dinheru. El fala, nau, mi ka traha na obra, N traha na inpresa. Ker dizer, obra é ka un inpresa. Ma ya, rapaz, i ka ta da nhos vergonha? Ná. Vergonha N ten si N sa ta furtaba, si ntende? Basta N sa ta trabadja, N ka sa furta, sta tudu fixi. Bali, e ta check up. Nin ningen ka goza ku nhos alen di mi ki fla obra gang. Meu, i i i sima N fla-u kel dia, yo, faze vídius, abo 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 é influencer digital tudu óra, até mesmu óki ku sta trabadja na óra, bu pode pensa na algun vídiu ku ta faze ki ta da sértu, bu sa ntende? É ka nun vergonha, é top, é dignu i i i i é maduru, bu sa ntende? Kel-li é kuza di ómi. Abo ka usa mariadu kel-li kel-la, abo bu ten bus sonhus, bu ten bus planus, bu ten bus kuza pa faze, bu ba obra, bu ba da bus pé. Bu sa ntende? Kantu ténpu nhos ten obra? É sô na ténpu féria ki nhos ta faze-l? Abo sta trabadja na obra mesmu na tempu skola? Kel é modi nha irmon? Pamodi mi sa studa di noti. Sa studa di noti? Ya me. Xei! Bu sa da kuzê? Bu sa da skola tipo bu sa fla na kes kou privadu si? Ya. Ma bo ten idadi studa na un skola normal inda? Kel é un longa stória brother. Ok bali bali bu kre paga bu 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 studu. Ya. Sa cool bon spé. I ya yo, e kel kel é un kuza top dignu i djo sabe kual é, é pa da spidenti. Txegó, i ken ki ben ken ki bai primeru pa obra? E fla, yo, nu sa ta meste algen. Kudadu pa e ka sa ta ganha dinheru na bo, e kes influencer li. Ma ya, oji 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 nu ta faze un vídiu li. Broda kre ben bafa nha polvu. Yo, ken kredu la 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 Tarrafal polvu sta guardadu na un jilera. Polvu ten 8 pé. Bu furta sertu? Nau, nau, nau. Polvu ten 8 pé. Ken ki sta responsável pa guarda polvu kume 7 pé. Polvu é octopus e bira monopus. Un pé. Yo, bu sta ntende? I, i, ma kes kes ki sta la, kes ki sta la sta konpletu, ka fadiga nau. N ka ta dividi ku bo, ma so pa konta stória di mo ki nu pasa na Tarrafal. Ago, ma yo, txega go. Dja nhos, dja, kuzê ki muda desdi últimu bês ki nhos ben li? Munti kuza muda. Fla-m la, fla-m alguns kuzas ki, ki nhos ten stadu ta. Ta si modi. Ta faze, por. Tipu, un bês N tinha vergónha, tipu, tipu na meiu di algen si gó ka N fika pa N fla, Ná, N ka ta grava gósi, N ta spera ti ki algen sai N ta grava. Má xis algen ta da motivason, ta fla, Nau, kontinua, sta fixi. Ta ben, si kre, si kre sta monti algen li, N txiga N ta para, N ta fla, E grava-m si, N txiga N ta grava, N ta I bu se, bu, bu se ma kel-la é kul, pamodi imajina bu pui na neti i un di kes algen ki sta la el é ba sigi-u so pa e odja kel vídiu. I el ta partilha, el fla, Ah, yo, txê, kel otu bakan ki sta li sin. Kel otu algen ki staba la, ki bu sta speraba pa sai, ma bu ka spera pa sai, bu filma ku el la. Ta txê, ta fla, Yo, txê-ko, N txê-ko na vídiu di rapazinhu la, Tropa do Lavi, Tropa do Lavi, Tropa do Leivi, Leivai, whatever. Nton, i kel-la é cool, yo. Abo, munti, munti rapper propi ta, munti artista ta spera óki sa kes féstas di zóna si. Es ta faze klipi pamodi dja sai ma munti algen ta sta la. Abo kela bu ka meste txeu marketing mas pamodi kes algen si es parse na klipi es mes ta Spera pa som sai pa es djobe. Pa es djobe, bu ntende? Ya, i ten otus ki ta da ses kabidal ki es ka sta konbinadu pa parse na klipi ma es ta es ta parse ku dodu ku tudu. Dipôs es ta djobe ku es ta spera ansiozu pa ki klipi sai pa es partilha i fla txega mo ki N kaba ku el la, bu sa ntende? Nton, ya. Kuantu públiku, si bu atxa públiku, kau sta xeiu di algen, faze vídiu. Kau sta ku poku algen, faze vídiu. Bu ntende? Ki ta inporta é faze. Ta txiga nu, i, xis, xis, xis rapás ki ta fazeba vídiu di komédia, ku ténpu es para, pamodi ses komédia fika sénpri igual. Má nhos, nhos é jóven. Nhos ta pode kria, sima N sa flaba, kel kria kel parti ki é di obra la, nhos ta faze. I, iau, di li pa, pur izénplu, nhos ten un lista di tipu di kuzas ki nhos krê faze ô nhos ta inproviza inda riba di óra? Nhos ta faze lista? Ami N ta sta la na kaza, tipu, ta gosta di N sta la na kaza, N ta da un kuza na ideia ja, manda-l pa kadérnu, ki mi N ta fla-l, xis dias so ki nu atxa, ki nu atxa kel ténpu so, ténpu ka ta sta tudu óra, txiga nu ta grava-l. Gosi N txega mostra ku iPhone, kel iPhone ki bu tene ta da pa filma 4K, bu ka meste i filma-l 4K, ma ok, ta da pa filma ku kualidadi top, idita, algun di nhos dja bira bon ki mi? Kre mas bon ki bo nen kre bira, ma N ta sta la na kaminhu. Nu ta faze-l, bu txega kel dia, kel dia, kel dia, yow, nu faze un vídiu li so pa umilha-s, N faze uma rápidu ses frenti si pan pan, N dexa jovens enpolgadu, ma ya. Dja nhos tene alguns kuzas, pur izénplu, ten tene móvel, un móvel ki ta da pa filma, Mankas tanbê ten otu móvel, né? Mankas es ténpu li nu ka sta mutu odja-l, má es ten, debe tene móvel. Mankas sta manku, sta lonji di anda. Má ya, nhos da spé, N xinti sima ki rapás sta mal ku kunpanheru li sin. Ami si ki N xinti tanbê, N ka sai Nau, má pode ser ki kómu nhos sta na óbra. Tipo, sta sô un xis gó. Tipo, sô un xis ki ba ta afasta dja otu nen fala, fika ka ta da nen. Nau, má kel-la é normal, yo. Kel-la é normal. Na inísiu, kel-la é normal. Xis grupu ta ta fala. Yo, kes grupu di rap, grupu di rap ki bu konxe, bu ta pergunta-l, yo, na inísiu nos éra 6, dipôs fika sô 2. Dipôs go, bu sa ntende? Sô 3, sô falta sô kel otu. Kal? Kel José Chaka. Qual é? MC Chaka. Não, ma kel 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 é cool. Primeru, kes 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 ki ki kes grupu ki staba na inísiu, dja es faze se papel tanbe, kel partisipason na inísiu. I dipôs ten kel otu parti ki ta ta filtra ku ta ta fika kel ki sta más fokadu, más fokadu na kel-la. Ora ki da. Rapaz fla si, Yo, ten ten dos tipu di sentimentu, yo, nu kumesa djuntu, txega rapala, N sta kontenti pa es, ou, pora, era pa N ka paraba tanbe. Bu sta ntende? Ma inportanti é nhos nhos foka, nhos da nhos pé. I skola sen kumesa, aí nhos pode ba ta kria ideias di kuza ki nhos pode fai na skola. Dja nhos sta spirienti pa ranja mudjer, nhos ten pikena? Si ki pikena ki N ten. Rapaz, nen si es ten, es ka ta kre asumi, ma kel-li dja fla ma e ka ten un pikena. Kel-li ô e dadu kórti ô e ka ten pikena. Mininas, xa nóia, influencer, nhos da fala, abo, bu ten pikena? Ten si, ten futura, ten futura, onti pi na nota futura dja. Aii, rapaz! Bro, bu anda pa emosionadu nha bera no eh? Kel kaza bandidu eh? N larga go, N larga, N larga, N dexa pa nhos, ma bro, spidenti. Yo, vídiu si bu ten un pikenu ta da pa faze, ami N ta faze vídiu ku nha pikenu. Ki faze go, ku nha pikenu, ku nha mudjer, xa son pa pikenu é morti dentu kaza gosi li, bu sa ntende? Ma ya. Ta da ideia pa vídiu senpri ten. Bro, kal ki é maior difikuldadi ki nhos tene gósi li? Maior difikuldadi? Ya, kel-la ki N pergunta-u. Nos difikuldadi ki nu tene, un difikuldadi ki nu tene é ku kâmara. Kâmara. Bro, N ta, N ta atxa ma kamera na é ka kel maior difikuldadi si. N ta atxa ma, ma pur izénplu, si nhos ten nhos sénas di iluminason, ma inda dja nhos tene un móvel, pur enkuantu nhos sta ta da, nhos, nhos sta ta da spirienti na kes otu kuza ki é más fásil di ranja. É más fásil ranja lus di ki un kamera. Nton, ranja lus. Óras ki dja ranja lus, ta falta más algun kuza. Nhos ta djobe kal ki é más fásil ranja, nhos ta panha kel-la. I dipôs gó, nhos ta pega gó, nhos ta foka na un kamera gó. Pamodi la dja kel kamera ta faze, ta da pa faze nhos vida, ta da pa faze otus vídius. Ki nhos pode ranja más un trabadju pa kel-la. I kel kamera ta sirvi pa trabadja, pa trabadja algen. Você entende? Ta ta faze algen videoclipe, ta faze otus kuzas. Tudu manera pa ganha katxotxo. Ma kel-la, kel-la N ka meste nen fla nhos. Nhos é nigas ki larga skóla, ki toma féra, aliás, ka larga skóla. Nhos ba óbra, yo. Nton, kuzê, kuzê ki ta para nhos? Pur izénplu, N ka sta fla nhos pa nhos fla-m kantu ki algen ta ganha na óbra. Ma, pur izénplu, un, un serventi di pedreru kantu ta ganha pur dia gósi? 1500, 1300 e ta ganha. Ken ki sta xintadu na kaza, xintadu na kaza pamodi e kre. Brother, brother. Abo un algen ki ta ganha é segunda sexta ou segunda sábadu? Segunda sábadu. Segunda sábadu. Bro, tra kel 500 ou kel 300 di fin. É 6 kontu pa simana. So, so ku kel 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Yo, é 24 kontu pa mês. É, é 9 kontu más txeu ki saláriu mínimu. Nton, ta da, ta da pa faze algun kuza. Ué, ta toma nhos ténpu gó. Pamodi, kel ténpu ki nhos podia staba ta faze otus kuza, nhos sta na, nhos sta na kabidal. Má ka ten prubléma. Abo, óra ki, abo dja fla ma ta studa di noti. Abo? N ta skola. Di sédu, di dia? Ya, di dia. Abo, ki klasu ki sta? Oitavu. Oitavu. Ya, el é riprova gang. Ma ya, a partir di gosi go, eu, prósimu anu, N ta faze más un podcast ku nho, N ta atxa ma algun di nho riprova. Nu ta intende. Ô, kual é? Poxa, é verbu, nhos ten amor pa, pa, pa skóla. I, i, i un otu kuza ki ta sirvi pa, pa, pa motivason. Munti artista, munti komedianti, nhos é pésimu na skóla, má munti famozu, bilionáriu, milionáriu, ka inporta. Skóla é ka la ki nhos paxon sta. I na Kabu Verdi, óra ki algen ta reprova txeu ta fladu é di burru. Má nau, na verdadi se vokason pode sta na otu ladu. Ten, N ten, N ten amigu ki ba studa na stranjeru, el é ta juga basket. I el ganha un bolsa pa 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 un kursu ki el krê faze. El ten amor pa basket. El ten kursu di idukason fízika déntu se séna. Nton, el ta fokaba más txeu na kuzas ki ten aver ku izersísiu, ku kuzas di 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 kes otu ta tra sô nóta sufisienti pa el pode pasa. El ta foka sô na kel ki ten sirvi-l. El ta da se spidenti. Skóla interu ta txoma-el buru na tudu kes otu. Má kandu es sai, el fla, Bon, mi N sta más priparadu na nha ária ki nhos tudu ki ben da-m, ma nhos ta mata kabésa pa konsigi nóta altu na tudu, i gósi li nhos sta ku monti prubléma. Skóla alvês ka ta djuda, pregu-pregu, tranka fulha, dja é un próva di kel-la, má el ta djuda na un pontu ô otu. Prende kel ku ten ki prende. Abo, pur izénplu, nhos, nhos. Ka, nhos ta punta pa txeu oji, por. I, i anhos, nhos ária é dijital, nhos ária é, é ta envolve marketing, é ta envolve papia, é ta envolve vídius i tal. Nhos foka na algun kuza ki ta leba nhos más pa kel ladu la, pa kel ladu di vídiu la. Nhos odja vídiu na tudu kuza ki nhos ta faze. Bu sô ta karega simentu? Pora, kel-li ta da-bu un vídiu sin pensal di un manera. Abo sô ta da pikena un koru? Bu da pikena un koru ki pikena txiga ri? Pora, kel-li sa filmaba i N ganhaba ku el. Bu sa ntende? Nhos odja vídiu na tudu kuza ki nhos ta faze. I omi, nton é rap na tudu kuza. É un rapper ki sa ta faze un tudu kes vídiu li. É un rapper ki ki ta faze kualker podcast, é un rapper ki ta faze kualker kel nton é nha rap na tudu kuza, N ta pensa-l ku un vizon di rapper, e ta fika más fásil. Ba ta intende? Yo, tira, ok, dja fla-m maior difikuldadi é kamera pa bo. Kamera pa la, ma sai. Mo, fala más altu, mandengue. Kamera, kamera, kuze más son. Câmera. Câmera? Sim, câmera. Nton nhos, nho, nho, nhos dizeju é ten câmera, ok. Eu, qual é pessoal, si nhos konxe algun algen ki ta bende câmera más baratu, ki prinsipalmenti ki ta bende na prestason, nhos da rapaz fala, nhos da-m fala, N ta da-s fala. I rapaz sta na trabadju, i nhos ta poi na un prestason sinplis ki ta da pa es paga pa mês, nhos, nho, nhos da niga help ku un câmera la, dja nhos sabe qual é. Otu séna, konputador nhos ten? Pamodi óras ki bu ta pensa na kámera bu ten ki pensa na konputador. Pamodi é ka móvel ki ta txiga ta faze na móvel di un bês. Bu sa intende? I konputador ten bai CV, ten un inpreza ki el ta da-u el ta da-u el ta da-u pa paga 12 bês. Pur izénplu, imajina kunpra un konputador 25 kontu el ta da-u pa paga 12 bês. Imajina, nhos é, nhos, nhos é dos algen, ta paga más rápidu. Nhos é tres algen, ta paga mutu más rápidu. 12 bês. Ou seja, na 12 mês bu ten bu paga kel konputador. Bu sa intende? Nton, kel é, é, é spiriénsia ki ten ki da. É, bai CV, kel brother ben, ben li pa podcast propi. E rapaz dja sabe di falta di kondisons di di munti algen, nton e ta tenta djuda di tudu manera. Ok, kamera ku konputador dja nu ten ideia. Algen ta djobe la kamera ki el ta pode pui nhos na prestason i nhos ta paga pamodi nhos sta na djobe. Ami, ami, ami N ta fika so di kosta, N ta fla si, ya, niggas ta paga, ya, yo sei kual é, pa, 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 pa. Bu sa intendi? I konputador gosi, gosi ten manera, bu meste so konxe algen ki konxe kel algen, i nhos konxe-m. Nton dja sta. Pur izénplu, un konputador, imajina un konputador ma kel-li, bon, kel-li, kel-li, kel-li é más ki 25 kontu, má, ok, nu imajina un konputador di 20, 25 kontu, i abo bu ta pode paga-l 12 bês. E ta fika-u más diskontra, pamodi bu ka sta, bu ka sta ta, bu ka sta ta djunta tudu kel dinheru ti txiga kel 25 oi pa txiga pa kunpra. Pamodi la dja e ta toma-u tudu kel dinheru. Abo bu ta paga so un prestason i na ta resta-u dinheru pa da spirienti na un, na un, na lus, ta da, ta da, ta resta-u tenpu pa da spirienti na, na panus, si nhos kre faze vídiu dentu di kaza. Ta ta da tempu pa pa ranja vídiu. Tanbê, nhos sabe uns mikrofoni pikinoti ki ta pui li sin? Kel un di di dja manda kunpra sta ta ben. Kunpra más un. É ka bu ka fla nun kaxa ta ben dos? Ta ben dos. É, kunpra más un kaxa. Ten kuatu. Mel mel skuru ma tipu ka sta pa nu ka atxa pa paga freti nta ta dura xis tempu pa ben dja. Ka ten prubléma. Ma ten ten otus. Nhos nhos ka ten algen na stranjeru tanbê? Ki nhos pode so so pe kunpra ta manda ku algen o na kureiu ka ten prublema. Yo, dentu Kabu Verdi prublema e kel difikuldadi di atxa kuzas baratu o konxe algen ki ta fasilitau. Ma, pur izemplu, si bu staba na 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 stranjeru gosi li, munti kuza prrr nhos konsigia faxi. Ma nhos konxe algen ki pode kunpra kel kuza pa nhos, bu sa intende? Pa, yo, kel algen sta la oja. Bro, N meste pa kunpra-m tal kuza, N konxe kaza bu mai, N ta leba-l dinheru. Gósi li, N ta da-l kel dinheru, abo ta kunpra-m ku bu dinheru la. Bu sa ntende? Ki ka ta parse tanbê ma e sa ta kunpra-u el pa e da-u el. Bu sa ntende? Ki bu kunpra ku bu suor. Ken ki kizer apoia tanbê, pô, rapás ka ta nega. Rapás é nigas ki ba óbra, ba karega kuza pizadu, ê, nen korpu pa ten pa karega. Un brasinhu di pó. Aha, un brasinhu ma. Nhos ben da valor pa nha riba, eh. Nhos ben da valor pa nha riba. Ma ya, ten, ten munti otu kuza. Kuzê más? Nhos, dja, dja nhos pensa, pur izénplu, faze klipi ta da publisidadi di algun kuza, na algun kau? Dja nhos pensa butiki? Dja N pensa. Fala ku gentis di butiki. Dja N pensa ma nunka N dividi txiga la. Ya, ma pode txiga la. Eu N ba faze un rada videoclip la Palmareju. N fala si, yo, nu sa entra na kel butiki la. N bai, N fala ku dona, N fala, yo, kuza ki N pode faze é, N ka ta pagau, ma N ta faze más un vídiu ki é so pa bo. N ta faze un vídiu, pasa un minina la, minina sta xinti mi na porta ku gana e entra, minina logu kantu ki pensa mi é donu, N fala, yo, entra, nu faze un vídiu ku bo rápidu. Minina faze uma vídiu, uma fixi, pan pan. N panha N pui na insta di butiki di dona, pan, dja da-m asesu a kuza. Nho nhos pode bai, é so kiston di papia, alvês nhos ta pensa ma kel algen ta fla nau, ma el ta fla sin, yo. Você ntende? Butikis. Rapaz ki ta ki ta faze kustura di ropa, rapaz, pur izénplu, i algen ki ta faze se própi ropa, nhos ta faze un vídiu ku el. Nen tudu vídiu ka ten ki ser sô komédia. Nhos intende? Publisité i nhos sta ta ganha algun kuza. Vídiu di sumu, di whatever. I nhos pode faze un karta sinplis i ntrega na kul. Yo, odja, nu sta dispostu a. Prinsipalmenti si nhos bai ku un ideia. Coca-Cola. Coca-Cola é di meu, Coca-Cola é di meu, Coca-Cola é di meu. Tropa di Leve dja dja resolve faze publisidadi ku kamiza, nhos ka sabe bo, nhos patrosina o nau? Ya, kamiza gosi so simentu go, ma diskonta. Bastanta bo ten ki ta. Ta trabadja na obra. Ma Coca-Cola é un kamiza ki ta da pa susti, si kuza da ka ta da pankada, ne? El é, el é a prova di pankada. Ma ya, spidienti ten go, spidienti ten. Nu ta kria ideia. Sima kantu ki bu ben li, bu da-m ideia kuza ki nu kre faze. I ami N ta djunta ku nha ideia, nhos da nhos ideia ki pa faze un komédia sobri kumida. N fla, Iau, N ta fla nha xori ta faze polvu ki ta sirvi pa kanal di mi ku nha dama, ki nu ta faze kes kuza di kazal. Pan, nu ta djunta-l ku nhos, ki ta faze kel parti ki é mi ku nhos. I pan, dja nu ta djunta útil ku agradável, men. Você entende? Pan, ka ten kumida pa nhos, ma ya, eu sei, é kontiúdu, é kontiúdu. Nton, sénpri ideia ten. Bon, dja nu fala di konputador, dja nu fala di mikrofoni, di kel-la ki dja dja da spirienti pra bo, é ka buru. É, nos. Dja nu fala di kamera, kuzê más, kuzê más ki nu pode, ki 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 é ideia ki, pur izénplu, ta sirbiba nhos? Nhos konxe loja Amor? Konxe sim. Nhos dal fala men. Yo, Amor é di Nu ta kanta nes ken fla-l ma N ta bai N ka ta bai la. Yo, ami N sa ta bai Somada un des dia li ba faze un video na un loja ki é so di kuza orijinal. Oriji kela ke kel é Somada Dias. Mo neng é so kuza orijinal, so sapatu di 15. Ya, ma é original, é ka ten kel presu la atoa no, é original propi. Patu di 10, 11, 12, 13, 14, 15 kontu, ten sapatu mas karu propi. Nton, N sa faze vídiu la na kel kou, di novu ku el. Yo, vídiu é, é fásil faze, yo. Abo propi, ami dia ki N ta bai, N ka sabe si N ka, talvês é fin di simana. Si nhos ta paga nhos própriu karu, pamodi mi ka sen paga mandja ku karu. Ntende? Nu ta dismarka, nu ta bai nu ta faze djuntu, yo. Mi ka ten prubléma ninhun, yo. Ninhun. Ninhun. N ta garanti so txepi go. Ma rapaz trabadja na óra. Ami, prova dja nu tene. Suma ma txepi. Krê! No nen, el é bera propi, el é bera godu, el sta txepi pa, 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 pa matau fomi di 10 anu, es é abuzadu, uma praton di txepi, nhos intende? Ta da pa faze vídiu. I, i ta da pa fa, i nhos ta faze vídiu na otu zona ki nen é ka di nhos, un vídiu totalmenti diferenti. Kel-la ma kel-li. Hã? Ka gosta di sai. Ka gosta di sai. Prigisa, nha mano. Prigisa di kuzê? Ten prigisa. Mas ki tudu na kasa ta fuma. Ka ten prubléma. Prigisa faze vida dentu kasa. Nhos faze vida interior pó. Uza se prigisa. Yow, bu ta lenbra kandu ki N fla nhos pa da kunpanheru nomis? Yeah. Prigisa, nhos sta. Nau, nau, ma nhos uza se prigisa, nhos ka ba obra, nhos faze vídiu, N ka da nhos ideia di vídiu, faze vídiu na obra. El é ka pregisosu? Nhos pul ta faze vídiu di pregisosu. Ya, N tene un vídiu propi ki N tene ideia li tras orélia dja. Yo, i N ta manda nhos, N odja un vídiu di pregisosu ki broda se vida ta ser detadu na kama si. Ta djoi pa tetu, e ta vira pa ladu, e ta vira pa ladu, e ta vira pa ladu, ta parse xis bes ta vira na kama, dipoi e ta bai e ta xinta na sala si, se mai ta fla-l, ba laba losa, el fla, nau, mi sta kansadu. Bu ntende? Kuza sinplis, ma públiku ta fla si, po, broda gosi ki sta detadu e sta uma kansadu, txeka-l, sta kansadu i ka faze nada. Bu ntende? Ideia, ideia senpri ten. Nhos foka, nhos foka na, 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 na mininas, nhos senpri nhos, N ka sta fla pa traze mininas pa grupu, ma senpri faze vídius ku mininas lindas, pora pa nen nhos ka Yo, bu sabe un kuza, un bes kantu nu kumesa faze vídiu, tipu nu ta meste di algun minina si pa nu fazeba un vídiu ô nau? Tudu algen ta fla nos é tolu. Ka ta parse, yo. As tanta, nu kumesa ta faze si, prru ta fla si, pa N faze vídiu ku nhos. Ya, yo! Ka nhos nega no, ten algun ki é pa nega, ma ka nhos nega no, nhos faz vídiu. N pensa ku ben faze un sena tipo uns ki nu odja purtuguês ta faze, tipo kes sena di influencer solteru si. Ya, ya, N kre, N kre, N kre faze kel kuza la, ma é tafu, é ta iziji-m ten mininas dispostu a sta na anbienti. Pamodi influencer solteru ten ki sta la. É tipu, é tipu un enkontru às cegas. É tipu un vai dar namoru, kel-li, kel-la, má el ta iziji-u xis algen. Má é sériu. Tipu, kel-la bu ta konsigi abasi, tipu, bu ta da un prazu, pur izénplu, pa tudu algen ki krê na kel séna, tipu, ba ta, ba ta entra, ba ta fla, mi N krê, krê, ta ta, ta ta, mo ki ta fla, mo ki skrebe si. Óki txiga kel dia si, es ta konbina tudu dia, óra, tudu kuza. Ku es tudu, kel influencer ta sta akuzadu, minis ta bai é so vídeo dja. Yo, ami N pode faze un ku nhos ki nhos go nhos ten ki ser korista. N ta poi nhos frenti di un pikena, uma bunita nhos ten ki puxa koru. Pikena ki ta da nota di 0 a 10. Kel dja ku da kopu un ami pa mi N ka ten papu na boka nha mano. Ok, ok, ka ten problema. Ma ya, ma dja dja ntende ideia, mais ou menos, né? Kes kuza li é fixi. Já já, nu ta oia algen ta panha ta faze li ta fla ma ideias ki tevi. Ok, N sei ma ten. Abo gosi li bu ta da pa faze un ideia gosi li. Ka spera pa mas tardi nu. Brother, mi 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 faze video di Zé Katana, tudu algen ta fla, yo, ka bu papia di kela. Dja N oia X algen ta faze, N oia X algen ta faze roteru. Ta ben ten pergunta-m, N ta, N ta fla si, Yo, kel-li k'o pâpia pamodi kel-li ka sta na jornal. Si bu prosesadu, bu ta koka pamodi kel algen ki fla-u kel-la, e ka ta ben fla-u, Ah, é verdadi. E ta, e ta dexa-u la, bu ta, bu ta panha bu dór. Nton, nha, nha txega xis algen ta krê faze. Má, kel-la é bon, kel-la é bon. Abo, kualker algen pode ten mesmu ideia ki bo ô kopia bu ideia, má kriatividadi ka ta kopia. Bu Si algen sa ta kopia bu ideia, bro, ben ka fadiga, é sinal ku sta la riba. Nau, alvês bu pode sta li baxu ku bon ideia, bu sta ntende? Bo sta li baxu ku bon ideia, algen Já é bon pasu pa riba. Bu sta ta bai manenti. Bu sta ntende? Nton, ideia kel-la, rapás ki podia staba na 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 obra, matá, robá, prostituí, kel-li, kel-la, má rapás sta li na se spidenti. Rapás ki podia sta na kualker kuza eradu, má rapás ta kóre tras ses sonhu, nen si for pa ba obra, pa aguenta brónka tudu dia, pa pode faze ses sonhu realiza. Kel-la ki ta konta, kel-la ki bali péna i é kel tipu di izénplu la ki nu ta krê pasa. Kel-li é Lavi, trópa du Lavi. Bro, mo ki bu nomi modi? Dé. Dé, não, bu nomi, Dé N sabe. Prigisa. Não, ka prigisa não, bu nomi. Ê, Denilson. Denilson. N ta fla, mo ki bu nomi? El ta fla, Dé. Abo kel-li é bu nomi? Denilson, Dé, abo é Lavilson. N sabia me. Tropa do Lavi, tropa do Dé. Ma nton, dja sabe kual é? Kualker, pesoal, kualker dika ki nhos kizer, kualker un di nhos ki. E nhos é di ki zona? Di zona Faba é di Paiol? Ami di Paiol é di Son Filipi di Mai. Bo di Son Filipi pa ki ladu? Ami mora li baxu, ora ta mora la riba. E e diskontra na anda tudu nos kau? Alves, di vez en kuandu e diskontra go. Ah, nton ka ten problema, tudu ta ta da sertu. E e kualker dika ki nhos kre da, kualker tipu di apoiu ki nhos kre da, nhos a fala, putz sta li na se spidenti, es é feiu pa karamba, ma es ten bon korason, es ten korason bunitu, nhos intende? Ya, ka nhos dexa nada para nhos, rapaz, nhos sai kual é. Kel-li é Real pa Real Podcast, un papu produtivu, pozitivu, edukativu, kualker kuza ku ivu ménus negativu. Para go, ku skisi di inskreve na kanal né? Ka skese di inskreve na kanal Mondengue Xê porra ta brinká? Dexa like i komenta li di baxu nu ta meste. Nhos tene kanal di YouTube? Ten sim. Bu ta dan link N ta pui li di baxu. É Tropa do Live tanbê? Não. É kuzê? É nha nomi kuru. Mo, kria un nomi ki tudu algen ta atxa la kel mesmu kuza na tudu kau. Bu ta bu ta skrebe Jay Pires, bu ta atxa Jay Pires na Insta, na Facebook, na YouTube, na lua, na kualker kau. Bu sa intende? N ka sabe ka fla-m kes palabra la. Ya, nton, i N ta dexa link di rapaz li di baxu, N ta dexa link di ses Insta. Di grupu i i insta individual tanbe i nhos ta da kel mural. You know what's up, kel é nos i nu ta fika pa li skrrrrrrrrrrrrrr. Pau! Pau. Olha noia. Thanks. Giddy up, buddy up.